Halo bro, assalamualaikum, selamat berjumpa kembali di channel Cucures. Ngemop lagi kita bro. Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world has shifted again. Alhamdulillah Rabbil Alamin. You made a Yang kita bawa promise, turun I bro. kept it. Now I'm second guessing. My whole Nah ini unitnya. to an empty room, and it's setting in. Now that your things are gone, what have I done? Dan Was terakhir everything worth this? I guess I deserve this. Oh, I do right whenever I'm hurting. I guess I'm still learning how to love. What have I learning how to love. Seeing shadows where I go. I'm still searching for the right road, and I try, but it's useless every time. Stuck in my head though, and I know that I'll be here till I let go. mie yang bisa pakai telur. And I try, but it's useless every time. Now I drive back to an empty home, and it's setting in. Now that you're Langsung dari 2 saja. Ya. Sembilan. Nah, setelah isi bro, jalan lagi tuh bro. Mantap. Jadi serah terimanya harus sebelum jam 4 sore bro. Kalau enggak kita harus nunggu besok lagi. Nah, gimana ini? Semoga sampai gitu nih. Di bundaran Sampit bro.
judulnya. Oke deh. Asik kayaknya lagi. Lanting-lanting lubang itu nah. Ayo habiskan segera. Melalui yang ininya nah. Cepatnya kita lewat dari sini. Permisi brother. Tanjak paman. Banyak mau. Ini jalan yang sempit di KM 50 berapa 59 lah ini. Hampir mendekati Simpang Bangka atau Kesempruk. Segera saja. Ya isi jalan yang sempit ini bro. Brother. Tapi ininya nah. Duduk ada dulu aja udah gak ada apa-apanya turun. Kayak apa bisanya coy. Sama warning. Allah Rabbi. Pengalinya nah. Makasih dilebariakan nah. Jalan. Bahaya nih sejujurnya. Motor dana-dana sudah di sini ya Allah. Sadang tadi ganali ya kan. Sangat ganali. Sangat aja coy. Komisi dulu nah. Ini Pak kita kan kali.
aja sedikit sampai kita ke tujuan bro. Oke. Kita tumpuk di jalan Anjur. Coba. Biasanya 5 tahun lah besok jalan Anjur dengan simpaikan lah belum mau lagi tahan lapas di beki ya Allah. Hari hujan hari bang, hari panas padaku liwar. Jalan yang rusak tadi bro, jembatan yang banyak monyetnya. Masuk ke Asam Baru, simpang Asam Baru ke jembatan ini bro. Oke, sedikit lah jalannya. Oke.
Kejayaan. Maju paman. Berapa malam kita.
Oke bro, kita nunggu di Escort. Masuk kita sampai pulang kita bro. Oke, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Mantap. Terus Karena beguringan guys. Hajar sayang. Tulai, ini namanya hajar sayang tulai. aduh. Pasti abang. Jayar paling gak ada 50 tuh ya. Oh, makan beliau. Ada jadi aku misi Iya. 220. Anu ini susu hangat. Susu hangat. Iya. Ulun kopi ABC Mocha. Berarti si barang mana ya? Situ. Tinggal menunggu di Escort kita bro. Escort. Berarti 200 sampai. Mau lah Escort. Alhamdulillah. Sahnya aja. Lalu anu jarnya jam 4 kada lagi itu nah. Ih, sudah landung. Ma aku kutu-kutupan jauh nih. Menjajak sana. Orang apa tadi itu apa nih? Dah, Iya. pada aku menjaya. Iya. Dulu. Alhamdulillah. Hari jadi tepe malam kita. Makanya aku dulu ya. Tadi bangun. Iya. Kan miring hijau belakang. Iya. Jaka aku barang sampai sini lah. Jujur. Ada yang madang yang punya tukang escort datang. Iya. Artinya hadir sudah di sini ya. Nah yang Lara kesengot nih yang. mata nah yang. Kita dibantu mandangnya separuh apa? Banyaknya yang. Oh yang larang lah. Apa amin apa minta 3,5 yuk. Apa? Makanan lagi bro. Bukan kita yang minta komandan seorang yang bukan dia. Jangan kita yang minta lah itu terlalu itu. Makanan. Mau kukus nggak? Yang ambil. Upahnya dulu. Apa di sini ke bagian kalau travel. Bagian masih. Biasa ini travel. Itu mendingan ikut mobil logos. Guys. Yang apa? 4 lah. 4 lah. Tapi anu apa? Aku kuliah kan terakhir doang. Yang berapa aku kuliah itu? Oke deh. Kita jalan bro. Oke bro, bagaimana kelanjutan dari mobilisasi kita kali ini? Saksikan di episode selanjutnya. Tetap di channel Cucures tentunya. Buat yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu bro. Dan jangan lupa pula untuk menyalakan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan untuk video ngomong kita selanjutnya bro. Thank you sana, mantap.